Mae'r hyn sy'n bwysig i chi yn bwysig i ni hefyd. Ddeddf Gwasanaethau Cymdeithasol a Llesiant Cymru. Mae Llywodraeth Cymru a'r cynghorau newid ei ffordd o wneud pethau. I roi'r gofal a'r cymorth gorau i chi, gan eich helpu i fyw yn ôl eich dewis a bod yn annibynnol. Hoffen i wella ein ffordd o wneud pethau yng Nghymru. Bydd Ddeddf Gwasanaethau Cymdeithasol a Llesiant Cymru ar waith o fis Ebrill 2016. Mae wedi newid trefn weithio cynghorau a Gwasanaethau Gofal. Mae'r ddeddf wedi selio ar 5 thema. Rhoi llais a reolaeth i chi i'ch galluogi i benderfynu ar faterion yn eich bywyd. Cydweithio â chi, i'ch cadw'n iach a nodi pryd y bydd eisiau cymorth arnoch chi. Cydweithio â chi i'ch helpu i gael gafael ar yr hyn sy'n bwysig i chi. Eich cynnwys chi ym mhroses pennu a chynnig gofal a chymorth i chi. Bydd pawb yn cydweithio i'ch helpu i fyw yn ôl eich dewis ac yn hirach. Ystyr llesiant yn y ddeddf hon yw bod pobl yn iach, yn fodlon eu byd, yn ddiogel o dan warchodaeth ac yn gallu dysgu pethau newydd. Bydd cyfle i bob oedolyn reoli ei fywyd a gweithio hefyd. Ystyr llesiant o ran plant yw gallu tyfu'n fodlon o dan ofal caredig. Yr hyn sydd wrth braidd y ddeddf yw llesiant pobl mae angen gofal a chymorth arnyn nhw a chynhalwyr mae angen cymorth arnyn nhw. Mae hawl gan bawb yng Nghymru i fyny llesiant, a chyfrifoldeb am ei lesiant ei hun. Rhaid helpu rhai bobl i gyflawni hynny. Byddwn ni i gyd yn cydweithio â chi eich lles. Gwasanaethau Gofal, Cynghorau Lleol, Gwasanaethau Cymunedol, Gwasanaethau Gwirfoddol, Sefydliadau Iechyd, Gwasanaethau Cymdeithasol, a Llywodraeth Cymru, am ryw asiantaethau ar waith ym mhob sector. Hoffen i newid ein ffordd o wneud pethau, a chael gwahanol sgyrsiau gyda chi. Hoffen i gael y sgwrs iawn ar yr adeg iawn. Trwy ofyn gwahanol gwestiynau, yn hytrach na gofyn, beth sy'n bod arnoch chi? Byddwn ni'n gofyn, beth sy'n bwysig i chi? Mwyn dysgu beth sy'n bwysicaf i chi. Hoffen i gael y sgwrs iawn gyda chi fel y gallwn ni bennu'r ateb iawn gyda chi. Gallwn i'ch helpu i ystyried amryw ffyrdd o ddatrys problem. Yn ôl yr hyn sy'n bwysig i chi. Sut y byddwn ni'n gwneud hynny? Gallai'r sgwrs gyntaf fod wyneb yn wyneb dros y ffôn yn ddigidol neu trwy'r post. Byddwn ni'n eich holi beth mae modd i chi ei wneud gyda chymorth eich teulu, eich ffrindiau neu'ch cynhalwyr, a hebddo, ac yn trafod atebion gyda chi. Gallwn i'ch cysylltu â rhywun fydd o gymorth, naill ai trwy arwydd byst at bobl a gwybodaeth ddefnyddiol, neu trwy wasanaethau sy'n gallu trafod gofal a chymorth. Byddwn ni'n pennu pwy ddylai siarad â chi nesaf, i ddod o hyd i'r ateb priodol i chi. Gallai hynny fod trwy arwydd byst, cymorth dros gyfnod byr neu gynllun gofal a chymorth. Mae gan ein tîm lawer o adnoddau a allai'ch helpu chi. Weithiau byddwn ni'n dod o hyd i'r ateb yn ystod y sgwrs gyntaf, a fydd dim angen ein cymorth wedyn. Hanes Jim a Mo. Mae Mo yn gofalu am ei gŵr am fod dryswch henaint arno. Pan ffoniodd ni, meddai, mae Jim yn teimlo'n isel gan na all fynd ar ci Pip am dro. Bydd yn drysu ac yn mynd ar goll. Rydw i wedi blino'n llwyr. Trefnon ni i Bob fynd â Pip am dro, fel y gallai Jim a Mo gael gorffwys. Mae gwasanaeth cynorthwyo cynhalwyr yn helpu Mo hefyd.
Weithiau, dim ond dros gyfnod byr y bydd eisiau cymorth arnoch chi. Cynllun tymor byr yn hytrach na chynllun gofal a chymorth dros dymor hir. Gallwn i'ch helpu i fyw yn ôl eich dewis a bod yn annibynnol. Cymorth dros gyfnod byr. Hanes Meg. Ffoniodd Meg a dweud ei bod yn gweithio ar ei liwt ei hun, ond allai hi ddim gweithio am dros 6 wythnos o achos anaf. Roedd hi'n poeni am gael arian i brynu bwyd ar gyfer ei theulu. Sonio ni am yr hyn oedd ar gael iddi. Roedd ei chefneithiau yn byw'n agos a threfno ni iddi alw heibio a chasglu rai talebau bwyd yr un diwrnod. Ffoniodd Meg yr ysgol nesaf. Roedd ei phlant yn cael hawlio prydau rhad ac am ddim nes iddi wella. Sonio ni am fydd daliadau gyda Meg. A'i meddwl wedi dawelu, gallai Meg gydio yn yr ymarferion adsefydlu a mynd i'r parc gyda'i phlant. Roedd hi'n well ynghynt na'r disgwyl a doedd dim angen rhagor o gymorth arni. Os oes angen gofal a chymorth dros gyfnod hir, byddwn ni'n paratoi cynllun. Yn yr hen drefn, byddwn ni wedi chwilio am atebion cyn paratoi'r cynllun. Rydyn ni wedi newid hynny bellach, fel y byddwn ni'n paratoi'r cynllun gyda chi a'ch cynhalwyr gan ddod o hyd i'r atebion ar y cyd. Yn yr hen drefn, byddwn ni wedi paratoi'ch cynllun gofal a chymorth a'i roi ar waith trwy'r gwasanaethau oedd ar gael pan oedd modd gwneud hynny. Bellach, hoffwn i wrando arnoch chi a'ch cynhalwyr i sôn am gyfleoedd a'ch helpu i gael gafael ar yr hyn sy'n bwysig i chi. Cynllun gofal a chymorth. Mae Llew yn 82 oed a bu yn yr ysbyty ar ôl codwm difrifol. Roedd ei deulu'n boeni am sut y bydden ymdopi ar ôl mynd adref, gan nad ydyn nhw'n byw'n agos ato. Y cam cyntaf oedd gael sgwrs gyda Llew a'r bobl sy'n gofalu amdano, a hynny am y pethau oedd yn bwysicaf iddo. Dywedodd Llew ei fod yn hoff iawn o'i gartref. Roedd e wedi byw yno ers dros 30 mlynedd ac roedd e am aros yno. Cafodd Llew gymorth i fynd adref o'r ysbyty fel y gallen ni asesu ei anghenion. Yna, trefno ni weithiwr cymorth ddod bob bore i helpu Llew i wisgo a gofalu ei fod yn iawn. Siaradodd Llew a'i deulu, ei ffrindiau a'i gymdogion, a threfnu i rywun alw heibio am 5 o'r gloch bob prynhawn. Felly parhaodd Llew i fyw yn ei gartref annwyl. Bellach, heb bennu gofal na chymorth i chi, byddwn ni'n dechrau trwy'ch holi. Beth yn union yn eich cysylltiadau, eich cymuned, a'ch bywyd sy'n bwysig i chi. Byddwn ni'n canolbwyntio ar yr hyn sydd o les i chi a'ch cynhalwyr. Dyna fan cychwyn ein sgyrsiau. Yna, byddwn ni'n trafod beth sydd gyda chi yn barod, eich medrau a'ch galluoedd, y bobl yn eich bywyd, a'r lleoedd yn eich bro sy'n bwysig i chi. Gallwn ni greu darlun o'r hyn sydd gyda chi eisoes. Yna, edrychwn ni ar yr hyn sydd ar gael, i weld beth allai fod o les i chi, a'ch helpu i barhau'n annibynnol. Gwelwn ni sut y gallai ein gwasanaethau eich helpu, a dod o hyd i'r ateb priodol ar y cyd â chi.